Hurricane Beryl. Jamaican full movies. Starring Sister Petra, Ethic Boss, Josiah and Jeremiah. Oh, Lord. Yes, who could be calling me? Hello? Wah happen, mi pickney gyal? Lord have mercy, if a go to di Western Union already. Of course a go to di Western Union already. Yuh think I'm joking? I'm not joking wid dis Storm Beryl, yuh know. Yuh nuh see wah Beryl do to wi poor neighboring country? Lord have mercy. Mi pickney, yuh see wah it tear off di people dem roof? Lord, and a watch and a see how one a di man when him go up and stand inna him upstairs and downstairs building, every roof rip off. I nah play wid dis storm, yuh know. I can feel it inna mi bone seh something coming to Jamaica. And I notice dat everybody seh nothing nah happen. Not a ting nah happen, but honey, I am glad dat yuh send di money, so I stock up myself. Yes, I buy some food and stuff, some tin stuff. Jeremiah, listen to mi, from morning I call Jeremiah, and all now him nuh reach. Him suppose to meet mi at di bus stop and him low mi inna di bush by miself. Mi cyaan bother wid him, yuh know. But I hope when I go home, him knock up di roof, because him talk bout seh nothing nah come. Every minute dem talk bout wi bless and seh nothing is going to happen because Jamaica is too blessed. Well, listen to mi. I believe our blessing run out because I just feel it inna mi bone seh something is coming. So much people couldn't deh prophesy and seh something don't come hit Jamaica and wi tek it so slight. Honey, yuh nuh know how mi glad, mi pickney, seh yuh send di money come, because Lord have mercy, I don't know how I woulda manage. Dis a Hurricane Beryl yah look like seh him come fi shake wi up and give us a warning. Di place look still and look silent, and mi nuh love how it look because it's a same so Gilbert did look, yuh know. Di place did look one likkle funny way and a same so it look. Yes, I heard that it is 90 miles offshore. So yuh know seh by, they said like by 1 o'clock it will start to affect Jamaica real bad. So I am trying my best to hurry home and go stock up and see if Jeremiah knock di roof and hold it down. I hope him hold down di black tank too, cause mi nuh want it tear off a di roof, yuh know, cause wi cyaan afford no more. Mi pickney, Lord, I don't know wah I gwaan do wid dat man. No matter how mi talk to him, I seh, "Honey, di storm is coming." Him seh mi must stop worry miself. Mi worry miself too much. So when I talk to him, him not listening. So I am going to see what him do down there. And thanks for calling, and I want to say thank you very much because, Lord Jesus, if I never have you, mi nuh know how mi woulda manage because I couldn't put anything in mi house. May God have mercy pon who nuh have nothing. Oh, Lord, I can imagine. Yuh can imagine di people dem weh eat from hand to mouth, weh every day dem wake up fi buy a likkle tin mackerel and 1 pound a flour, weh have di many children, how they going to manage if di storm come and hit Jamaica direct? Oh, Lord. Jesus have mercy. All right, mi pickney gyal. Thank yuh fi call. Yes. Yes, man. I'm not worrying myself as long as I have the Lord beside me, honey. It is all right. All right? Bye-bye. Good, good. My God, a so yuh must have good people fi catch yuh, yuh know. Fi catch yuh back when yuh need dem, because mi a tell yuh seh, if I never know dis likkle pickney gyal yah, hey, dog woulda nyam mi supper, mi and Jeremiah, but thanks be to God that we have her. Woo! Better days are coming. Jeremiah. Yes. If mi reach already, look from when mi deh yah deh wait pon yuh. Yuh know seh mi reach part way through di bush already. Honey, but mi tell yuh seh mi a try deal wid di yam bank today. Why yuh talking about yam bank? Yuh go to di bush today, eh? Yes, honey, mi a try pick di yam dem. Okay. That no hurricane not coming, honey. Hurricane not coming. Well, listen to me. I know that di hurricane gwaan sweep weh everything. I want it flat down everything. Did yuh fix di roof? Honey, mi nuh have time fi do that. Why yuh a worry up yuhself fah, man? Which part yuh reach? Oh, Lord, have mercy, Jeremiah. Yuh want to finish mi? Imagine, Jeremiah, I tell yuh that di storm is coming. Yuh seh Beryl nah come. Jeremiah, weh yuh go a bush go stick yam tick fah, Jeremiah? Yuh know seh when di storm come, it gwaan flat it down. Honey, calm down. Where yuh reach? Lord of mercy. Honey, mi reach through di likkle shortcut and mi reach right at di pear tree. Jesus Christ. Weh yuh waan do to mi? Honey, I'm coming. I'm coming up. I'm not moving from here, yuh know. So yuh try come and come pick up di bag dem. Yuh hear mi? Honey, come, come on. Sure. All right, I'm coming. Yuh wait until I see yuh. When I done deal wid yuh. My God, what a man hard a hearing. Imagine di man seh him go a yam bush and Hurricane Beryl deh come. Oh, Lord have mercy upon mi soul. What a man mad. Pen. Pen. Mi seh unu go inna di pen. Pen. Yuh nuh bother mi dis morning, yuh know. Errol! Yes, honey. When yuh a come, carry di nail and di hammer fi nail up di duck pen, yuh hear? All right, all right. Hurry up and come. Every one a dem gone in? Yeah. Yuh did get a chance to call yuh father, cause mi waan run go down a Western Union and go pick up di money if him send it. Honey, mi a call him from morning and a bare voicemail, and yuh hear him promise mi good yesterday seh him a send di money. Mi cyaan believe weh yuh a seh to mi. Yuh father really nuh send di money after him know seh storm a come? Everybody family deh send one likkle change fi dem, cause dem done know seh a storm and know how di ting set up. And yuh father know seh yuh nah work and yuh nuh have no food inna yuh house and him really nuh send di money. Honey, a just seh, yuh know, wi haffi provide fi wiself, yuh know, honey. A so wi life set up, yuh know. A 1 o'clock dem seh di storm a reach yah, yuh know. So weh mi can do, honey? Weh mi can do? So how wi a go manage? Well, mi nuh know, yuh know, honey. Beauty about it, wi have life. From yuh have life, yuh have hope. A so di ting set up. Yes, wi have life, but weh mi a seh, mi did a look fi seh yuh father can send yuh one likkle ting now and then, fi know seh storm a come and everybody, people dem weh deh a foreign send dem likkle something so dem can buy likkle tin food. Cause yuh know seh nothing nah go inna no fridge, yuh know. Yes, honey, but a bare empty promises. Yuh hear him talk to mi good and seh mek sure seh tomorrow mi deh deh, answer mi phone. All mi a call him a just bare voicemail, voicemail it a go. Weh yuh waan wi do? Yuh waan wi eat one a di duck dem then? A better wi have something fi eat than wi nah nothing fi eat, yuh know, honey. A nuh lie still, but bwoy, mi a tell yuh, mi cyaan believe it all now. Wi haffi just know seh wi stand alone, and a wi alone and God inna dis ting yah. And nail up di pen. Alright, yuh did get a chance to nail up di goat pen? Nail up part a it. So dem look like dem alright though? Yeah man, dem survive. Alright, mek mi ketch one a di duck dem. Bwoy, mi a tell yuh seh mi cyaan believe seh yuh father really nuh send di money. Bwoy, honey, from day one yuh know seh a two a wi, yuh know. So, but wi haffi just continue. Hopes up. Relax yuhself. Oh God. Yuh know seh mi really never waan do dis to dem though, cause mi did waan dem fi hatch so wi can sell di pickney dem. Why? Bwoy, mi a tell yuh, life just set a way still. So life set up, honey. What if wi never have none? Weh wi da eat? A dat wi talk about. A true, because yuh know seh some people really nuh have nothing today still. What about who a live from hand to mouth? My God, how dem a manage now? And nuh have no animal and nuh have nothing fi prepare and dis a storm yah. Cause a direct hit, yuh know. Yuh nuh see it do over so? A dat mi hear seh it mash up over deh bad. Listen mi, mi see a man a video, di house look so good, upstairs and downstairs house. And when him go inside and him come so and put up di phone, no rooftop. Animal, everything gone. Everything drown. All one likkle cat mi see a try fi jump up pon di house top because di house tek weh inna something, road turn river. Why? It terrible, honey. Yeah. Dis a one yah come terrible. It serious, man. Alright, tell yuh what. Gwaan go set on di water, yuh hear? Mi a go pick some pepper so we can carry it inna di house, dat in case if di storm a blow. Why, mi a tell yuh? Honey, we haffi just do what we haffi do, yuh know. Anything and anything, yuh know. From we have God, everything is alright. Yuh right, yuh know, babes. But why worry when we can pray? Eh? Why yuh worry yuhself when we can pray? Thank you. Yuh encourage mi dis morning. Alright, go and put on di water. Mi soon come, yuh hear? Alright, pick di pepper then. Yeah. Sick and tired of him nonsense. Mi wife? Yuh nah talk to mi? I'm not talking to you. Tell me something. You lose a screw? What yuh mean, mi wife? I said if you lose a screw. Huh? Why yuh tek up yuhself and go to di bush? What yuh mean, mi wife? Mi nuh tell yuh seh mi a stick some yam today? Lord Jesus, Jeremiah, yuh cyaan deh do yuhself so, yuh know, Jeremiah. Yuh nuh hear seh Hurricane Beryl coming? Honey, mek mi tell yuh something. When yuh hear dat hurricane coming, is dem put it out pon di news fi yuh run and go do big shopping and den nothing nuh come, cause dem want di supermarket dem sell off. It's not coming, mi wife. Why yuh cyaan understand, man? Jesus, peace. One of these days when you think not, that's the time it's going to happen. Just like when the Son of Man is coming, everybody gwaan seh him nah come far from when dem hear seh him deh come and him cyaan ketch. And that's the time him gwaan reach when we nah look out fi him. Yuh hear mi? Yes, mi wife, but it's not the Son of Man is coming, it's hurricane, mi wife, and dem every minute yuh hear dat dis a one yah come, yuh hear seh Ivan a come, yuh hear seh dis a one yah come, and all now yuh cyaan see none a dem coming. Honey, it was the same thing with what they call it, Gilbert. When Gilbert was coming, everybody seh Gilbert nah ketch yah. And yuh see what Gilbert do? Gilbert never do no great damage, mi wife. Him never do no great damage. Well, let me tell you something. From Gilbert come, yuh see anybody else come here? Dem fraid a Jamaica because we are blessed. Okay, Mister. Only Ivan come and do a likkle damage. But from deh so everything just quash down when it reach, yuh hear seh it turn or it just bypass we. Well, this one going to be a direct hit. Yuh know the reason why? Since as unu so, unu so wicked, the Lord a go shake unu up. Him gwaan shake unu and rip unu to shred, because listen to mi, unu only wicked. All unu do, unu covet unu neighbor, unu hate unu neighbor fi no reason. Unu unthankful, unu ungodly, unu coming like the Israelites dem. God a go shake up Jamaica. I don't need a lecture now. Let mi carry yuh ting go down di yard and mi can go back to mi yam bank dem. All right, point of correction. You say you're going back to your yam bank dem. Did you fix the roof? Fix? Mi wife, fix what kinda roof? Yuh hear seh no storm not coming. When mi a go pon roof a go look. Okay. Sure. All right, all right. And look how yuh tek yuhself go down a Western Union. Yuh think seh yuh is no young gyal in here? Eh? What? Look pon di type a clothes weh, and mi alone suppose to see dem ting deh. Why yuh just appropriate, man. Yuh cyaan go Western Union look like dat, man. After mi never know seh it short and reach up to mi buttocks. Dis long clothes, yuh seh mi Leroy come a di yard di other day, yuh know. I see yuh putting yuhself together. And mi deh inna di yard all long and yuh not putting yuhself together. Lord have mercy, Jeremiah. You have to remember that I go down to the Western Union. I couldn't go down there holy, holy. And moreover, every day mi and yuh go and dress and favor whole somebody. Eh? Look how much work yuh tek up, tek di money go buy when yuh coulda buy even some more yam head. So, oh. Yuh tek all a di money go buy food. All now. Fi nothing. Fi nothing. All now yuh nuh get inna yuh cranium and hear seh di storm deh come. Yuh nuh hear weh it do a di other rest a country dem, baby? Di other rest a country dem, yes. Yes, because it in di path. Yuh hear dat it not coming to Jamaica like dat, it turning away to di east. Okay. So, yuh don't hear that it is 90 mile away from us? It cyaan die down. Yuh nuh hear it did seh it deh category 5 and now it drop a 4. Oh. So dat mean seh it will go down a 1 and bypass us. All right. That is your belief. Feel how di bag heavy. Let me tell you something. I have all kind of something in there. Do you know that when I was down by the Western Union, put down the bag a little bit, I see what you call my friend that you just call in here. So I see him down there, you know. You and Leroy plan fi dis? No, honey. When I go down there, I see Leroy down there. And he was in the line before me, but he give me a little squeeze to the front. So I get to go in early because you know that the line long from we out a door, you know. Because dem people deh is a fool. Dem waan go buy out di supermarket and no storm not coming. Beryl not coming here. Anyway, Bredda Leroy said to tell you howdy. I don't want no howdy from Leroy. You can manage that one? Yes, I can manage it. It's my handbag. But we already you buy it up? Yes, I buy it. For what? Honey, when we go down, we talk about it. My God, why you? Sure. Look how much money you spend go buy food fi mek dem rich and we turn inna poverty. How we going to stay in poverty and is we going We don't need so much food, man. The storm not coming and, sure. I go and tell mi daughter seh nuh send no more money come here. What? God, you see who mi haffi deal with? You see seh this man is a, you psycho, you know. You psycho, you know. Bwoy, mi cyaan believe it. Errol father really nuh send di money. And mi really did a look forward fi go buy likkle something, yuh know. Mi did a plan out di likkle money seh mi a go buy one three tin mackerel, three sardine and maybe two tin a milk and something. Why? Bwoy, di man hard. And him know seh Errol lose him work. Bwoy, life wicked still, yuh know. Come to think of it, yuh know. Pon a serious note. Eh? Look a when Errol lose fi him work. A storm ready fi come. Bwoy, mi a tell yuh, I hope it nuh come. Di time mi deh yah a quarrel and a seh him, fi him father wicked. A fi mi one a one devil. Seriously, da man deh wicked too, yuh know. Imagine, mi deh yah so and him know seh mi nuh feel so good. Mi nuh hot inna mi body. And di man couldn't even send one money come gi mi too. But anyway, mi a di reject one. Mi a di black sheep. Mi nuh know wah mi coulda do to all my father, mek him hate mi so. Come to think of it, mi think about it every day. And mi a wonder wah mi coulda do so, mek dat deh man deh hate mi. And den mi cut to fit. Mi favour di man, mi favour di man, mi favour di man so till if dem put wi together, wi a twin. Dem cyaan choose which one a wi a di man from which one a wi a di woman. And di man treat mi so bad. But anyway, give God thanks fi life still. Mi shouldn't even a complain, yuh know. Cause when mi look pon it, at least mi have duck and mi have two likkle goat coulda eat. What about di people dem weh don't have it? And mi deh yah a quarrel. God, mi nuh really waan be unthankful still, yuh know. But think bout wah yuh do fi mi, yuh good, yuh know, God. Cause at least mi have it up, mi can go eat right yah now before di storm come. My God, all di homeless people dem. A how dem a go manage? A weh dem a go go today? Wi tek dis thing slight, yuh know, and it serious, yuh know. My God. God, I hope yuh provide and mek a way fi dem. Cause mi wouldn't waan deh yah so and hear seh nothing wrong wid dem. And mi deh yah a complain bout wah mi nuh have from wah mi have. Ungrateful, sah. But God forgive mi. Nuh bodda pay mi no mind, cause yuh know seh sometime wi head chip. I'm going. God, I thank yuh fi Errol. Cause if Errol never catch mi properly, bwoy, mi nuh know how mi woulda manage. To be honest. I tell yuh seh him is a good man. Help wi, Lord. Oh, Lord. Thank you, Jesus. Home at last. Honey, I'm not going to stop, you know. What you mean you're not going to stop? I'm I'm going back down to the ground and the whole pick and everything down there, yuh know. And I don't want nobody pass and tek dem away. Honey, sit down. Let mi just show yuh what is in the bag. So when mi come back, honey, yuh nuh can show mi, man? Lord have mercy, Jeremiah. Sit down. Sure. Yuh don't hear the hurricane coming? You're not going back down there. Honey, but the yam bank dem nuh done stick. Jesus, peace. Jeremiah, aren't you afraid of the breeze blow yuh away when you're down there? Honey, look outside. Yuh see any breeze blowing? Nothing not come, honey. Nothing not coming? All right. Be honest with me, honey. Is it that you have a woman down there with you? Just answer me. I'm just asking you a simple question. So how the woman come into this now? Because you're rushing to go back down to the bush, bout yuh a go do yam. And mi sick and tired of it. Honey, but yuh know how hard mi work fi get the ground to how it look now, honey. And now, when mi fi a finish stick out the yam bank dem so mi can relax tomorrow morning, yuh a come a tell mi bout this blasted storm coming. And nothing not coming, honey. All right, you insist that the storm is not coming. And tomorrow morning you're going to relax. The relax you're going to relax is fi see the yam place flatten down. Because to me, you're worshiping that yam bank, yuh know. Is that what you're doing? Because if the Lord warn us and tell us that trouble is coming and you don't believe it, all right, that is how you feel. Honey, no trouble not coming. Yuh nuh see everybody a batten up and yuh nuh see mi nuh do nothing. Because mi know seh nothing not coming. Honey, tell me that you're joking. So you didn't go on the roof and try to nail down some of the stuff dem up there? I'm talking to you, Jeremiah. Honey, yuh a tek out the something dem or yuh nah tek dem out? I'm going to take them out, but I'm asking you a question. You never go up on the roof go fix it? Yuh see the roof look like it fix? Honey, show mi weh yuh a show mi, mek mi go back down a the farm. I am not going to lose my testimony for you this morning, you hear me? In case anything happen in the storm, I want it to be well with my soul. I buy a radio. And I buy this little lamp here. It looks so cute, not true, honey? It looks nice, don't it? Oh, I saw it in the store and I couldn't leave it at all. Oh, Lord. And I buy this flashlight. You like it? You see the design of it? Oh, I'm telling you, you just need to have money, you know. And you have everything that you want. Yuh using the storm fi buy up all a dem thing yah, fi squander the likkle money. Any money come that weh mi can get fi put inna my pocket? No, honey, they didn't send what to put in pocket. They send So why yuh run go buy lamp and buy radio? Why yuh never leave dem stuff deh? Because the storm is coming and we don't have it. Tell me about storm, honey, stop tell me about storm, no man. All right. I'm just showing you a few little things that I buy because, Lord have mercy, if anybody did tell mi seh you were going to be like this, I would never believe. Honey, yuh a stress mi out with this storm, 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 storm. So when the storm come, what you going to say? Tell me. It's not coming. I have faith and I live by faith and I know it's not coming here. Okay. Like everybody else. Well, all right. I am not going to be like the foolish virgin. I'm going to be like one of the wise ones. Well, right now you is like the foolish virgin because you prepare and nothing is not coming. Okay. Well, all right. Point of correction. I'm going up on the roof for myself because as far as Well, if you go up there and you drop off, don't come call me. Or send nobody come call me 'cause I'm not coming up here. So put yourself in danger over foolishness. Put yourself inna danger. Go up on that roof. Honey, you're not. Yuh forgot seh if yuh drop, yuh fi yuh bone can't set back. Oh, Lord. Pretend like yuh young. And mek dem spread dem false news deh and yuh run go put yourself inna problem. Yeah? Follow dem false news deh weh dem advertise every minute, but around the hour, around the hour. You know what? Instead of Yuh done show mi weh yuh show mi. I am not showing you anything because if you don't believe in what I am saying and what the people dem say on the radio, you don't make no sense to show you anything. Don't show mi nothing, man. Where is the nail and the hammer so I can go on the roof for myself? Jeremiah! You see mi dying trial? You see what I'm talking about, this man that I have to deal with? What this man want to do to me? Huh? Where you ever hear people going to bush mi go on di roof a myself. Errol! Yes, Tony. My God, yuh nuh see di breeze start already? Bwoy, mi a look into, yuh know. Hey! Di JPS people dem wicked, yuh see, man. Wah happen? Yuh nuh know seh dem turn off di light already? And mi phone nuh charge yet. Yuh shoulda do dat from morning. Only yuh feel seh wi can do dis, cause breeze a come, yuh know. A mi a wonder, yuh know seh it on and off. A weh di duck deh? Him under di bucket deh so. Oh. Hurry up, man. Yuh a talk bout if wi can do dis, den if wi nuh do dis, a wah a happen to wi? Hungry kill wi, so stay deh. But a if wi can do it. Mi cyaan believe seh yuh seh di light gone already. And it early. How JPS fi lock off di light already? No, man, dis look serious, yuh know. Yuh feel seh wi shoulda stay out yah? Dis nuh look like wi shoulda stay out yah, yuh know. Hey, come wi go into di kinda cool off, man. No, but only if wi nuh do it now, a rain a go start, yuh know, wi cyaan do it if inna rain, honey. Yeah, but a di breeze now, and mi cyaan afford fi yuh out here while dat happen. Yo, mi deh go back in, yuh know, and mi nuh like dis. Ah, see, it a cool down, it a cool down. It a cool down. Yuh have di lighter? Watch yah, mek mi get di lighter. Go fi di lighter. Nuh throw out di oil yet, yuh know. Run go and And remember seh a nuh nuff oil wi have, yuh know, a dat alone wi have, so wi haffi secure it fi later on, yuh hear? Right, go on now. Go on, man, dis is serious. Everything I have to be doing because dat tough head man don't believe dat a storm is coming. All right. See, I have to put di tarpaulin around di veranda all by myself because dis man seh no storm a come. I want fi see when it comes, wah him want do. Him think seh mi born baffan. Wonder if it is safe to go up there like dis. Oh, Lord, help me. Please help me, Jesus. Lord, I leave di hammer down there. Oh. Oh. Yuh see wah dis man let mi haffi put myself through? Don't seem like dis ting set properly, yuh know. All right. I mek a second attempt. Why it is rocking like dis? If anything happens to me, a fi him fault. I feel it slipping. All right. Dis don't look right. Lord have mercy. Dis ladder is... Tek time wid di kerosene oil, cause none not even inna it. Watch out. Yuh see, I done it done, yuh know. So wi nuh haffi do wah wi haffi do. Stop complain, nuh, man. Den look here wah wi don't have when di light, when tonight come and something. Yuh know seh mi cyaan. Stop complain, man. Sure. See water here. Yuh see, if yuh father did send di money now, wi coulda buy a likkle kerosene oil. Yuh know, don't kill di fire. New water. Mek sure carry mi phone. Lord help mi. Oh, God. Oh, God. See all the things I have to go through because of this man? Don't believe that there's a storm coming. Carry the phone in case anything happen to me. I'll let people know that is Jeremiah is the cause of it. All right. Let us see where to start. See it deh? One blow the breeze blow. The whole a yah so down. All a dem place deh. Everybody else done knock up. Mi alone nuh knock up nothing. Because a this hard of hearing man. Ethic alongside Sister. Who calling me? Oh Lord, it's my daughter. Hello? Pickney gyal? What mi knocking? I'm knocking up the roof. You know that your father don't do a thing? I have to be the one to climb up on the roof, and I'm trying to nail one and two nail in the roof so that when the hurricane come, it don't blow off the roof. Suppose mi drop off? Is your father you should talk to about that. You think I want to come up here? I didn't want to come up here. When I asked your father about it, he said that he's not coming up here, he's going back to the bush. And the zinc dem seems very frail. One likkle breeze and dem blow dem away. I am glad you called because I am just letting you know that in case anything happened to me, is your father you must go to about it. Yes, mi daughter. I'm going to hurry up and come down, but I have to see what I can do. Yes, I will do that. And I'm afraid of the height, you know. I don't know how I'm going to come off here, you know. You should see your poor mother when I was coming up. Is how long I take before I reach up here. All right, nuh bother stress yourself. Everything is going to be all right. All right, mi daughter. Yes, man, I know that you're worried, but everything is going to be okay. You hear me? The Lord will carry me through. You know that your father is very stubborn, you know. And nobody can talk to him. While him bend him mind to do something, that is what... Lord have mercy, you hear that? Is the breeze start, you know. And him gone to the ground. Lord have mercy, your father want to finish me. See that? Oh Lord, I'm going to try my best and come off right now. After I finish nail this one part, I'm coming off because the breeze start already. All right. Take care. Good, good. I love you too. I can't talk right now. All right. I don't know if he carry phone. You have to try later. Jesus Christ, this man want to finish me. Let me just do this and come off before the breeze blow me off. Oh, God. Wonder who this ya now? Hello? Yes, mi daughter. Mi daughter, I just go down a di ground go finish stick out di yam bank dem, mi daughter, man. So why she a call yuh and tell yuh seh mi gone a bush fa? Yes, mi daughter. Yeah man, mi believe seh storm a come because when time mi deh down inna di bush, mi hear woodoof, boof, boof, boof. Mi a wonder, mi a look all over di place, yuh know, mi child. And mi nuh know weh dat come from. But when mi a come a while ago, when mi look, one big old pear tree mi see inna di way drop down, yuh know, it just Like seh di breeze just root it out and fling it one side, yuh know, mi child. Dis a storm yah look like seh it really a go hit Jamaica very, very hard. Yes, mi daughter. Yeah man, mi a go go home right now. Weh yuh seh? Mi wife deh pon di house top already? Yuh know seh dat deh woman deh very stubborn. Mi tell di woman seh nuh go pon di house top, yuh know. Yeah, mi child, mi never really believe seh di storm did a go come. Yeah, mi understand seh a my fault mek she go up there, mi child, but every time dem seh storm a come, mi child, it nuh come. That's why mi never really believe, but now mi see di likkle, likkle sign and wonders seh it really a come. Mi leave di likkle yam head dem pon di yam bank. Mi nuh bother put in dem deh because mi get scared too when mi hear dat something root and mi nuh know a weh it come from. But when mi come right yah so, mi a realize seh a one big old pear tree drop down. Alright, mi child. Yeah, mi will keep yuh updated a wah gwaan. But mi a go down now go try ketch mi wife, and mi and her a go nail up di house top. Yes man, mi child. Alright. Yeah man, when mi reach home, mi will call yuh also. Alright. Mighty God of Daniel. Never believe mi wife seh di storm a come, yuh know, but now mi get concrete proof. Sometime yuh need likkle concrete proof, and now mi get it. So a better mi hurry up and go back home, go see wah a tek place down deh. Weh mi really haffi a go through, through stubbornness. God of Daniel. Dis a storm yah look like it powerful. Not even Gilbert mi nuh see root out tree like dis. Jesus Christ! Mighty, look pon di big old hole weh it left in yah so. Mighty God of Daniel. So, mi coulda deh down a di yam bush and ting blow down and lick mi down and nobody nuh know. Mighty God! Mi hustle and go home before dis a storm yah ketch mi. Oh Lord, help me! I can't believe that Hurricane Beryl already reach. Oh Jesus! I thought they said it's 1 o'clock the storm was coming. Help me, Lord, and that stubborn man go to the bush bout him go stick yam. Oh God, help him, have mercy upon him, Jesus. You know that man seh he's so stubborn. And you know who I have to deal with, Jesus. Help him, please. Don't let nothing drop on him in the bush for me, Lord. You know what? I'm going by my friend house. Him too stubborn because I didn't get a chance to nail the roof properly. Oh Lord, please don't let me roof tear off. Anyway, I'm going up by my friend. Let Jeremiah alone from here. Babes. Yes. Yuh done a likkle food, man. Mi hungry, yuh know, man. Lord, wait nuh, man. Hey, yuh nuh see rain a fall? So weh rice deh? Wah yuh mean weh rice deh? Di rice half cook because di rain wet up di fire. Dis cyaan fool my belly, yuh know, man. Stop di complaining nuh. Yuh forget seh wi never have nothing. Yuh nuh see weh di breeze deh galang wid out a door? My God! Fuck, mi feel rain so heavy. Not even Gilbert did bad so. Look, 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 look deh. Hear thunder. But not even that. Yuh can imagine di people dem seh a 1 o'clock wi shoulda nuh look forward. Jesus, please. But it come before 1 o'clock. Look like dem don't even know wah dem a chat seh. Weh di duck taste, honey? Mi nuh taste di duck yet, my youth. Mi afraid it, no? Yuh cyaan taste it. Mi nuh waan taste it yet, so if anything happen to yuh, mi nuh bother eat it. Yuh pinch off it. If yuh pinch off it, but taste it. Alright, mi eat it first. Tough, nuh true? Tough, man. So yuh couldn't tell mi seh so duck tough. How it taste? Yuh do yuh face up. It taste like beef and it taste like chicken. Yuh sure? Yeah, it taste like chicken. Yeah. It's a Dat place nuh look safe, yuh know. No, sir. Yuh know, yuh over deh so. And mi whole life mi cyaan see inna deh so, man. Nuh feel so bad. Huh? Honey, draw di curtain deh so because mi nuh like see light. Yeah. Just draw di curtain. Oh, mi have to go whatever. Just draw di curtain. But I keep on doing my phone, yuh know. Then how we a go see what dem a go out a do? Mi nuh waan fi see out deh. What yuh mean? When mi a worry bout a di roof, mi a worry bout. No, mek wi eat and watch see if anything wi can go. Dat yuh fi worry bout. Father God, please remember seh a mi and Errol live yah so, and yuh see seh di roof nuh so good. Mi deh beg yuh spare wi. May your mercy. Bwoy, look weh it rain out deh, man. Jesus Christ. Watch out, watch out, watch out, watch out. Look how it a lean over di tree dem. Watch mi up bad, yuh know. Honey, first mi see breeze so heavy. All di thunder, yuh nuh hear di thunder loud? I hope yuh nuh bother do nothing to di poor likkle duck dem and di goat dem out deh. Mi sorry fi dem. I seh, look how it all bend down di tree deh so, honey. My God, bow. Look how far it bow go. Thank God seh mi have something fi eat. Yuh know mi kind of, and a tough, but. And di lily, look how di lily leg coming like a one likkle chicken leg. But yuh know, it that bad still, yuh know, babe. Nuh eat that bad, though. Nuh eat that bad, and it taste good too. Man, it's like soft, man. Alright, how long wi have di duck dem fi eat and wi deh a complain seh wi hungry? Why? If Hurricane Beryl dem come, wi know di bed. Wi know it is. What? Yuh never mek no drink. Yuh just what? And yuh know seh mi cyaan eat and nuh drink, but even though a bad habit, but. What time wi deh, what time deh fi eat and drink now, my youth? Yuh have likkle something inna yuh belly and just relax yuhself. No, no fi drink, man. No fi likkle drink so far. No drinks nuh mek yet. Honey, mek some a yuh drinks, man, please. Alright, mi have likkle drinks in deh. Why yuh tell mi, man? Mi a lef dis yah so and try nuh eat out none a mi food. Oh. My God have mercy. Woo. A wah dis pon mi, Jesus? Help me, Lord. What is wrong with this man? Mighty God of Daniel, look how mi wet up. Hi. Look wah dem a go out a do. Oh, Lord. Watch out, watch out, watch out, watch out. Look, once di breeze pop down mi poor likkle fruit tree. Oh, dear. Hi. Mighty God of Daniel, I cyaan tek di man yah, yuh know. I cyaan deal wid dis man. Dis man out fi finish mi. Is mad Jeremiah waan mad mi? Mighty God. Look wah dem a go out a do and Jeremiah tek himself out him gone fix up yam bank. Hi! Yuh know wah, mi nah tan yah. Because I am not going to be the one fi stay inna dis house fi mek di roof drop off pon mi. Mi too old fi mek roof fly off inna fi mi head, but mi cyaan go fix my body when mi go a doctor because I'm getting too old. All a wah deh gwaan, yuh know, I sorry fi him. Oh, Lord help mi. Let mi call mi friend. Hello? Chantel? How yuh doing? Mi sis, yuh nuh bother start it. Mi seh I was on top a di roof when I hear di storm, yuh know. I see it blowing, blowing, blowing. It nearly blow mi off, yuh know. How yuh mean what mi doing on di rooftop? I was going up there to try and fix the roof before the storm come, but the storm is coming. I have to fly off. How yuh mean what is wrong with Jeremiah? Jeremiah pick up himself and gone to di bush and gone stick some yam. Some yam. Oh, Lord of mercy. Yuh know how much him stubborn, man. All I'm asking, can I come and spend some time with you? Yes. I don't Lord, Chantel, don't come to mi wid dat. It don't look good, but I said I cannot stay here because if yuh see wah deh gwaan out a door, yuh woulda talk something different. So yuh seh I can come? As soon as di breeze cool off. Yes. Oh, Lord of mercy. I worried about it, but what can I do? I'm going to get my stuff and come, yuh hear? I see like di breeze cooling off. All right, good, good. All right, just look out for me, I'm coming. Jesus help me. Funny time, we as Jamaican, we very stubborn. And look how mi wife warn mi and tell mi seh di storm a come, and just through mi hard-headed, mi nuh follow her, and things coulda happen to mi down inna di bush. Mi alone inna bush, inna storm. Mighty God. Mi nuh know why we as Jamaicans so stubborn and nuh prepare. Lord, I have to hurry, yuh know. Josiah, weh yuh deh go inna storm? Kim! A weh yuh husband deh? Pickney get, my husband, he's somewhere back there. I can't talk about him right now. But I yuh can't talk about him? Weh di hell yuh going? Yuh see dat storm deh come? Are you crazy or what? You're not even, Lord have mercy, I'm going by my friend house, but I didn't know that you come. Lord have mercy, Kimberly, I didn't know you come from foreign already. I'm not creating an excitement. A storm a come, where you going? All right, I am going by my friend house and my husband to stay. And your husband, and you have your own husband in your yard? No, I am saying that my husband is in the bush and the storm is coming and he's playing stubborn, right? So he go down to the bush, seh him go stick yam bank or something like that. And I am leaving to go up by my friend house because him decide that him not going to batten down the roof and I don't want it to. Too much talking right now, for that nuh mek no sense at all. If him deh go dig yam bank, how yuh feel if yuh husband gone? Yuh gone a friend yard with your husband. Lord have mercy. Help me, Jesus. Dat nuh add up. Miss Kim, you're not. Better not go back a yuh yard for a storm a come. Yuh need go secure yuh house and yuh husband. Mek no sense. You didn't hear what I said a while ago, I don't want to hear nonsense. Lord. Gwaan back a yuh yard, from mi yard mi a go inna, mi nuh have no time wid yuh pon di road. Gwaan now. I cannot go up there. Woman a God, yuh nah do right. What? Eh? Leaving your household to go to somebody household. Oh, Lord. Inna di midst of storm and yuh a married man. Gwaan up a yuh yard. This woman, you come from foreign and you don't even greet me well. And you come tracing me up, telling me fi go home. People. So nuh come wid dat. Oh, Kim, I expect better than that from you. I'm so sorry. Can you imagine? I was just explaining to you that Jeremiah said it to me that he cannot batten down my roof because there's no storm coming, right? And I'm saying to you, he played disobedient and I saw the breeze blowing like crazy when I was on top of the roof. I didn't get a chance to fix it. So I'm going by my friend house to secure my own self. And you're shouting after me, young lady? I'm not shouting, I'm telling to go home. Go make peace. Well, all right. Make me. Maybe if you were meek, your husband would have listened to you, but maybe you were too aggressive. You turn him off. Kim, don't. When you call up my name, you trying to create excitement. I want nobody to know that I'm in town. You see mi dying trial, I am coming off the hill very well. And I was glad to see you because I think you bring a little soap for me from abroad. No, not really. And the way how you disrespecting me. Gwaan up. You know what? Please, get out of my way before. Get out of my way, Kim. That's why your husband African a yam bank. Bye and go. Oh my God! Help me, Kim, is really you treating me like. Go on, you talk too much. Oh Lord, help me, Jesus. Hi! I wonder if what Kim said is for real. Ah. I think she's saying the right thing, you know. But the way how she attacked me, I didn't like it at all. But what she said is for real. I'm going back to my husband because by right, Jeremiah would have never left me if the storm was coming and he's sure of it. All right, let me go back home. But I don't understand how Kim just go foreign and loud up pon old people so. She nuh no respect fi mi anymore. Hey! if when dem go abroad, dem come back and disrespecting their elder. It's not what she says the problem is, how she was shouting after me. But anyway, I will deal with her another day. Mek di storm wasn't coming and see what I would do with you. You get away with murder today, but the next trip, I'll fix your business for you. You don't have no manners. Honey, yuh come back from di bush, yuh know. Which part yuh deh? Honey? Wonder weh dat woman deh coulda gone inna dis a rain and thunder yah, man. Honey? My God, it look serious. Honey! God, I wonder weh she gone. And she see seh di rain out deh very heavy now and she tek herself gone. Sure. God, I find out a which part she deh. Dat woman deh, man, mi and her nah go live fi long, yuh know. Look how di breeze out a door heavy and di woman gone. Hello? Honey. Yes, Jeremiah? Where yuh is, man? Yuh nuh see seh di storm a come? Look, look, look out a door black and di rain a fall heavy. Now you know that the storm is coming. What yuh mean? Honey, I never tek dis ting serious, but when mi a come from down di ground, mi see a big old pear tree tear down, honey, di breeze get heavy. Which part yuh deh? I leave the house because I'm going to my friend's house for my shop. Honey, a yuh mean seh yuh leave di house gone and inna dis a lightning and thunder? Look out a door. Look how di rain heavy and di breeze a gwaan out a door, honey. Yuh know seh dat yuh is a selfish woman. Oh my God. I don't believe that you just call me selfish, Jeremiah. But Jeremiah, you are a selfish man. Jeremiah, after I asked you just to lock up the room, you tell me no storm is coming. I have to be the one to go up there. And when I went up there, the breeze blowing, the rain falling, and thunder dem clap, and all kind of something happening. And I decided I'm not going to stay in the house. I am going to go by my friend. Honey, listen to me. Di pastor seh till death do us part. So even if di roof in yah blow down pon di, blow down and kill di two a wi, a so it fi end up. When time yuh tek yuhself gone, gone a Chantel yard, weh yuh leave mi haffi do? Mi alone fi a run up and down and a hide? Yuh selfish, very bad man. Honey, no, no, don't call mi, no, don't seh mi selfish. No matter of fact, I'm not gonna chat to you no more. Sure. You're getting me very upset. I don't, come off of my phone. Call mi daughter and tell mi daughter what really a tek place inna dis a yard. Yes, mi daughter. Yuh know seh mi just reach up, and when mi come up, mi nuh see mi wife. Yuh know, seh she tek herself gone a Chantel yard and leave mi alone inna di yard. Dat exactly weh mi tell her seh. She wicked man, mi daughter. She very wicked. Yuh mean fi tell mi seh storm a come and she tek herself gone a somebody else yard when mi and her fi deh yah and mek sure seh wi house alright? And if wi can run wid di likkle documents dem, wi run together. She tek herself gone a people yard, leave mi alone inna di house. Eh? I tell her a while ago seh di pastor seh until death do us part, and she find fi herself gone a Chantel yard. And mi daughter, mi all deh and mi get all confused, 'cause mi never know seh di storm really woulda come. Mi daughter, out a door black and a bare rain and thunder and lightning, mi child. Yes, mi child, yuh know seh when time mi nervous, di stubbornness come out and mi cyaan think straight. Mi all a talk foolishness some a di time. Mi daughter, mi nuh feel good because a mi alone deh yah. Yes, mi child. Yeah, I see like I see her coming back. It look like seh she cyaan navigate through di storm, so she a pop her neck a come back in deh, in yah, mi child. Alright, I will call yuh back when she come. Yes, man, God showing her a sign. She a bout a come in. Yes, man. So my God work in mysterious way. A weh yuh a bolt a come from? All fi yuh eyeglass yuh run go, yuh must a feel yuh a feel. I leave my glasses? Oh, Lord have mercy upon me. Honey? So big travelling bag yuh tek and move outta dis yard yah. So yuh nuh intend fi come back? I never intend to come back. So all a di likkle grocery weh mi daughter buy, yuh tek up, full up bag fi go up deh go feed Chantel. Everything I pack up. Everything. So yuh and Chantel plan fi have feast and mi deh down yah dead fi hungry. Honey, I leave something for you. What? Tell me something. I just come back in the house and yuh start on me already. So how yuh fi tek yuhself gone? Look, look, look pon di lightning and hear di thunder out a door. It's you is the cause of it. How mi fi be di cause of it? Honey, yuh coulda simple well wait till mi come from di ground, wi button up di place. Button up what? In this rain and in this lightning and thunder? Who and you? Let me tell you something. If it wasn't for the grace of God, I would leave you one standing in this house. Because as far as I see with you, you lose a screw. And it's not all the time I'm going to keep up with your foolishness, you know. I always let you get away with everything. And today I decide to put down my foot. You see, if it wasn't for Kimberly, dog would nyam your supper. What about Kimberly mek dog woulda nyam my supper? You know that Kimberly come from foreign? And I saw Kimberly and was talking to her good good and asking her how you come from foreign and how is everything. And if you ever hear the way how Kimberly talk to me as a big married woman, huh? Me, Madam Josiah, she style me and tell me fi go back home to you, you know. She shoulda shove yuh down in di pass or wherever yuh walk. She shoulda shove yuh down. At least somebody see eye to eye weh mi a seh. A big married woman like yuh run gone a people yard lef yuh husband. She shoulda tek piece a stick and cat yuh ass so yuh come back up to mi. Dat she shoulda do. She shoulda cat yuh kin. I walk in the lightning and thunder and come back to you and you shouting after me. Yuh seh if it wasn't for Kimberly, yuh wouldn't reach here. That's what I said, because that's why I said she should cat yuh ass. You's a disgrace to mi. A disgrace. You are saying that I'm a disgrace. You are a disgrace to me. Because you are the one that's supposed to be up on the roof and I have to take my own self go up on the roof. All because you're stubborn. Nuh bother wid di crying. Nuh bother wid di pretend crying, because I know it. It's a heart a tough. It nah go soften mi up fi dat weh yuh do. It's me you're telling by now. Oh. Every time yuh want to get out of a situation, yuh shed di crocodile tears. Oh. But yuh know seh for a long time it don't work wid mi. I am shedding crocodile tears. I have to mek sure seh di yam bank dem set good, because a dat a put money pon wi table. Okay. Well, I don't say you're not to go down here, but listen to me. I want the lightning and thunder, everything, blast out everything from under there. Well, my God not going to do that. My God not going to do that. Jeremiah, you're too disobedient, honey. You're too disobedient. You mek mi a lost mi glass because I was running from the rain. Oh, dear Jeremiah, come on, man. You ain't getting no younger, honey. Can you just humble yourself, please? I'm begging you. Honey, I am humble now, because if I wasn't humble, yuh know seh probably you'd a get mi fist or mi hand back already. Your fist. Fi tek yuhself and come out a di yard without call mi and let mi know. I don't need to call you because you're I am a changed man and I'm humble, 'cause yuh know di, yuh see dat, yes, yuh done get a straight right already. Where? Where I'm going to get it? In your jumbo. In your big nose. In your big nose. You want me to punch you in your nose back? Honey, let us done this a conversation. I am not because it heated now. Mi not finishing the conversation. You say you will thump. Mine a thump you pon your nose, you know. You see, it's because of Kimberly why I reversing and I don't know why I turn back. So what you want us to do now? What you want us to do? You want us to go up on the roof? Us go up there if you want. I'm not coming back out of this house. You see what they go along out the door? I am going underneath the basement, so anything you want to do, you do. Well, mi a go fix the roof. Whether rain or sun or whatsoever out a door, mi a go conquer my fear today. No problem. You should be there holding up mi hand. You understand? You should be mi armor bearer, hold mi hand up there. Huh? You seh you a go run go under basement. All right, honey, I'm coming with you. I'm sorry. Hear dem. Lord, honey, you until it cool off a little bit, yuh hear? Let's go in the basement, man. True. Take your time and nuh bother with the quarrel. If yuh know seh yuh going to quarrel when yuh go down there, yuh don't let mi come down there with yuh, yuh know. 'Cause I know yuh. Nah answer yuh because it seh, "He that keepeth his mouth keepeth his life." Amen. A Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, who dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain the world and lose him soul? No repentance in the grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up 'cause mi know the journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge.